Ba ator-ator barang part 1. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video. Perjuangan pindah rumah belum selesai, karu eh. Napa dia torang pe barang-barang so bertumpuk-tumpuk di torang pe tampat tinggal yang baru. Kong ini kita so mo mulai menyicil, manimpang-manimpang. Kita mo mulai jo dulu dari kamar tidor karena itu paling penting menurut kita. Ini kendoon kita so bawa-bawa pel-pel, kita mo pel jo dulu. Mar sebelum kita bapel, kita mo spul dulu ka sana ini alat pel. Aduh, memang kang, cuma ja sapu-sapu dada deng tarek-tarek napas kalu bapinda bagini, orekey depe lala, huhui. So rawoi da baangka-angka barang dari manimpang-manimpang sampe baangka, depe rawoi blum klar, napa so musti manimpang lei di tampa baru. Nano-nano pokoknya depe rasa kalu bapinda bagini. Bagimana yang so pengalaman, butul to? Kong napa ini bed cover dengan perbantal-bantalan kita mo se pinda jo dulu, pe berat karu dorang ini. Apa kita pe stenga mati dapa lia base pinda. Jadi sebenarnya kwa ini kamar so sapu deng so pel. Mar karena ada tukang AC da bapasang AC tadi, so itu kita musti mo pel ulang. Karena, apa namanya, da bapasang AC sekalian da se bersih to. Pastilah depe kotor-kotor laeng ada tatinggal sadiki-sadiki di lante. Jadi, aduh, bapel jo trek dulu ini. Untung bae tu rumah lama deng tu rumah sekarang ini, depe jaraknya nda terlalu jauh dang. Jadi, mengurangi sadiki kerempongan for torang. Nah, dengan kita pe sisa-sisa tenaga ada bapel ini karena sebetulnya, astaga, so rawoi skali kendoon kita. Kong supaya tu lante capat kring, napa kita ambe kipas angin. Kita mo se manyala jo dulu kipas angin, kong se mangada di lante supaya depe bekas aer da pel capat kring, kong kita so mo se taru depe tampa tidor sana. Mantap to? Nyanda lama kemudian depe lante so kring, ini kita langsung mo se taru jo depe busa. Aduh, ini berat skali kendoon kalu ngoni suka tau. Gara-gara depe dalam talalu banya vers to, jadi astaga, napa kita kurang ja pake-pake kaki bagini. Kalu nyanda, so nyanda mampu kendoon kita. Kalu ja tola-tola pake kaki, setidaknya dapa rasa tu kekuatan masih ada dang di kaki, yo to? Jang ngoni taru kira ne, ini busa pe warna sana. Huhui, memang kwa. Yang ada anak-anak bocil pasti so hafal skali. Odoh, bekas dorang pe kincing akang malam-malam, kong kita ja strika-strika, jadilah dia model bagitu. Oke, kong ini kita lanjut bapel ulang tu di tampa tadi yang kita belum sempat tapel. Kita pe tujuan ini pokoknya mo pel jo dulu kong mo se taru ini, apa depe nama ini, kasur dang, tampa tidor ini. Yang penting dia so tataru bagini, depe sisa kurang gampang. Cicil plang-plang dari mulai yang paling penting-penting jo dulu, iyo to. Kong serta tu kasur so tataru di lante, napa kita mo lanjut mo se mandi anak-anak, mar sebelumnya kita se panas jo dulu aer. Napa kita sementara timba aer di, apa ini depe nama, panci, kong langsung jo kita se taru di atas kompor. Kita pe anak yang tua lagi meler-meler depe idong katu eh. Jadi mandi aer panas jo dulu. Sana tu aer so sementara ja se mandidi, kong nda lama kemudian, napa dia so mandidi-mandidi. Depe arti so siap kendoon dorang mo mandi. Oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak Sobat Uni, sampe baku dapa di kita pe video yang berikut ne. Dadah!